Laimi ah a bik kan si ko lai ti ka zumh. Hi tluk i Pathian bia kan theih khawh lo ning le hlen kan fawi ning ka khuaruah mi cu nizan ti ni ah Facebook ah si ṭheo rua te rua Facebook ah tla i nan Bible kha rak kau u law sam fang pali nan hmu lai. Makha sam nan hmuhmi kha ti ah nan chiah lai i a hang nan din lai i hi coronavirus in nan luat lai tiah Facebook ah nan thlah ciammam i nizan cu mi zeimawzat kha bia an i ruah i nizan nan Bible kha nan kau maw nizan vawlei ka Bible an kau a cheu cu pathum hmu na cheu cu pakhat hmu na cheu cu pali bak ka hmuh ti ka chia kan chungkhar in kan ti timi pawl kan den khan ka hmu a cu tluk i Laimi Pathian bia theih ka Pathian a hung kho si. Bible kan rel tuk tikah hin Facebook kan tau ti kha na Bible na kau law samfang na hmuh lai i cu samfa na hmuhmi cu ti ah chia law a hang ding law na dam lai ti hna cu biatak te a zum rihmi zumtu kan si caah hin hiti kaa lawng i Pathian biachim hi an zat hrim hna lo caah zeitik kan hau ko ti khi Pathian lung chungah a si. Kan hnulei deuh ah khan ani cu kai chingchiar lo i zan tim dengmang ah phone a hun kan chawnh i zei phone na si kan hun thlaih cu zei thihnak lo nak cang hna kan ti kan hun thlaih cu phone in kan chawnh mi cu zan tim suimilam 12 hlan ah khan arti pum khat cio rak ei lo ti sak ai kan nu cu phone in kan chawnh i arti pum khat cio rak ei lo mah zawtnak vialte rai nan dam lai ti kha si arti pum ei cu zantim ah Facebook cheu na si ko rua a nan kha cheu a thaizing la program cu arti ti khan cawk ti cu cek i Hakha khuachung hmanh ah khuate zong ah arti cawk Khuazei ka tuahnak khuate lei ka va kal i mah lio arti kha nan ding ve maw kan ding dih cikcek te arti kha lio arti man tian ti Laimi hi kan va fim lo. Bible nu cu ngei hlah u selaw cun a zeitin kan tuaikam nan kan cawh leh zongah khan a zia ko te ka ruah. Harnak le lung na theihnak kan ton tikah hin biaknak kan i kan nu kan timi cu le tim hna i arti pum kha thei din mah tlang lai caan arti a ṭha ti tu kha cu tapa ua chia ko eh arti zong ṭha kho men ko zeizong zeizong ṭha ko suimilam 12 hna ah arti nan din ahcun ṭha lai ti nan tu Laimi hen kan fawi ning hi amat tak hi cucaah cun zeizong vialte hi harnak kan ton kong zongah Bible ah zeizong vialte rak um dih tutan ni kan tonmi zong hi Bible ah rak um cia dih mi si Jesuh zong nih cun tian a chim i ka rat lai caan ah cun li ai hnin lai, ral a tho lai, kul a tlung lai, mangṭam a tlung lai ti cu a chim cia dihmi lawng pei cu ziah na rau hi hi a cang hnga dingmi vialte lak i a hramthok a pelte sawsawh lawng si. Sihmanhsehlaw nannih cu nan thinphang hlah u, kei cu vawlei teitu Pathian ka si. Nannih cu ka mithiang nan si tiah a kan hnemhmi le a cang hnga dingmi thil le cang vialte zong kha cuaithai in hmailei ah kar hlang tawn hna u sih ti hi biahmaisa kong te nan sinah vun chim ka duhmi a si.